Bonjour Joël Fagot, les aquarelles de Joël de Normandie. Eh bien écoutez, me revoilà avec une petite marine qui fait 30 sur 40. Je pense que c'est un peu moins difficile de ce que je vous ai proposé auparavant. Donc j'ai d'abord mis ma feuille dans l'eau, je l'ai trempée 5 minutes. Ensuite je l'ai posée sur un plexiglas et là j'ai vidé l'excédent d'eau et j'ai attendu que l'eau se soit stabilisée sur la feuille pour pouvoir intervenir. Donc quand l'eau a été stabilisée, j'ai posé mes jus. J'ai d'abord posé mes orangers, mais pas la bande de sable. Les orangers, le reflet et les bleus dans le ciel, là. Et je ne me suis pas souciée des mouettes. Par contre, j'ai gardé la lumière ici, j'ai gardé la lumière là sur le bateau et la bande de sable. Ensuite, quand le papier a bien absorbé l'eau et il est arrivé en humidité mate, enfin il y a moins d'eau, j'ai ouvert les mouettes et j'ai peint, enfin j'ai foncé un peu sur le bas des mouettes là. Et j'ai ouvert les blancs. Après j'ai posé mon orangé et ensuite quand ça a été complètement sec, j'ai fait le premier plan. Pour faire ressortir la lumière, il faut foncer. Donc j'ai foncé, mais dans un deuxième temps, quand ça a été sec, j'ai remouillé et j'ai foncé. Voilà. Ben, écoutez, j'espère que ça va vous plaire. Il y a une chose aussi que je voudrais vous dire. Au mois de mars, le samedi 17 mars 2018, je compte faire une démonstration d'aquarelle dans mon atelier. Donc si ça vous intéresse, bah, écoutez, n'hésitez pas, vous me contactez. Alors vous trouverez mes coordonnées sur le site, sur mon site, et vous avez l'adresse du site en début de démonstration. Voilà. Et bien écoutez, si ça vous intéresse, contactez-moi. Voilà, à bientôt. La feuille est mouillée et plaquée sur un plexi. Puis j'ajoute du jaune quina, puis j'ajoute le bleu phthalo. Le ciel en haut à droite, bleu nuance rouge plus un petit peu de rouge quina et je rajoute du bleu pour éviter qu'il soit trop violet. Je continue à poser mon bleu et je fais voyager l'eau. Je fais maintenant un bleu encore plus foncé avec du bleu nuance rouge, un peu de marron de périlène et je rajoute du bleu pour éviter qu'il soit trop gris. Avec un spalter en poil de chèvre que j'ai humidifié simplement, j'égalise toutes les touches que je viens de poser. Je rajoute un peu d'orange. Vers l'horizon, je pose un bleu phthalo. Bleuin d'entraîne plus rouge quina et une pointe de jaune quina avec de la peinture moins liquide. Je continue à poser ma couleur et je rentre dans la coque du bateau pour également couvrir la coque. Et ensuite, je passe mon spalter en poil de chèvre pour égaliser. Pour l'instant, je ne me soucie pas des mouettes. Je vais les dégager après. Je fais très attention à garder la lumière ainsi que le banc de sable que je vais colorer après. Toutes les couleurs se mettent en place et je vais ouvrir les blancs sur les mouettes. Maintenant, je vais faire le sable. Alors, ocre d'or avec une petite pointe de rouge et une petite pointe de bleu. Et par endroits, je rajoute de l'ocre d'or.
Attention, il ne faut pas que l'eau remonte dans le papier. On essuie de temps en temps le papier et le plexi. Le spalter en poil de chèvre est très pratique pour fondre les couleurs. Le moment est venu d'ouvrir les blancs sur les mouettes avec un pinceau plat, fin et légèrement humidifié. J'ouvre également les blancs sur les endroits ensoleillés du bateau. Bleuin d'entraîne plus marron de périlène et je rajoute encore un petit peu de bleu, ce qui me donne un bleu foncé pour faire les ombres. Ne pas oublier le reflet du bateau. Avec le pinceau plat, je descends le reflet vers le bas. Maintenant, la feuille doit sécher un peu plus vite, donc pour accélérer le séchage, je la pose sur une planche de bois. Je continue à foncer les endroits à l'ombre, avec de la peinture moins liquide. Je fonce le côté droit du piquet qui est à l'ombre, sans oublier le reflet du piquet dans l'eau. J'accentue un peu les ombres. La peinture est moins liquide. Je dégage bien les parties ensoleillées du bateau avec un pinceau fin et plat et humidifié. Ben voilà ce que ça donne. Donc maintenant, il me reste à préciser certaines choses dans la barque, à faire les mouettes et
faire le premier plan. Je peux faire les mouettes maintenant car le papier est presque sec. J'humidifie les parties à l'ombre des mouettes et je vais injecter du bleu très clair au départ et un petit peu plus foncé ensuite. Avec un pinceau légèrement humidifié, je floute la peinture que je viens de poser. Avec une petite pointe d'indigo, je précise le bout de l'aile. Donc je fais la deuxième aile de la même manière, en humidifiant, en apportant de la couleur liquide et pas trop foncée au départ. Et ensuite, j'égalise et je fonds les couleurs. De la même manière, je m'occupe du dessous de la mouette. Je fonce légèrement le dessous de la mouette. Je fonce un peu le creux de l'aile pour bien marquer le dos. Je fais maintenant les pattes en orangé ainsi que le bec. La deuxième mouette est faite de la même manière que la première. Voilà les 3 mouettes réalisées. Dans l'ombre du piqué, je fais également des touches orange pour faire des rappels de couleurs. Je peaufine un petit peu maintenant le côté ombre du bateau. Dans la partie blanche qui restait blanche du bateau, je vais mettre du bleu phthalo sur le coin ainsi que sur le reflet. Je fais ressortir toutes les ombres qui sont dans les creux. J'humidifie d'abord et ensuite j'ajoute la couleur et je floute. Je fonce le ventre des mouettes et je fais leur bec. Maintenant, je fais l'ombre de la première mouette sur la barque. Je fonce de la même manière les 2 autres mouettes et je fais les pattes. Sur la partie blanche ensoleillée du bateau, je vais mettre une pointe d'oranger et également du bleu phthalo, un petit peu. Je vais maintenant faire l'horizon.
J'humidifie côté mer et j'injecte du Bluff-Tallow. J'ai fait la mer en positif. Avec un couteau à peindre chargé de peinture, d'un geste rapide, je fais la corde qui tient la barque et les petites algues sur la corde. La feuille est complètement sèche maintenant. J'ai humidifié toute la partie bleue, reflet compris. Ensuite, j'ai déposé la peinture et j'ai fait voyager en préservant le blanc, la lumière du bateau et la lumière de la mer. Avec un spalter en poil de chèvre, j'ai égalisé ce que je viens de poser. Et j'ai bien veillé à conserver les lumières sur la mer et sur le bateau. Ensuite, j'ai foncé la partie de la mer qui se trouve derrière le piquet. Et maintenant, je vais foncer le ciel en positif pour marquer l'horizon, mais juste quelques centimètres.